Pini Assam angkangpi along Lok Kalyan Divas pu athepi ensi Lokopriya Gopinath Bordoloi karli arni Assam angkang along chikimo pon asonsi Karbi Anglong District Administration atum chepatirpi ponsi Sarsing Teron Langkung Habe Diphu Town Hall along Lok Kalyan Divas mate Lokopriya Gopinath Bordoloi karli arni chikimo padopon. Assam angkangpi along bangso Lok Kalyan Divas talon dun nangji pu Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma kapinkhat ateng pen kaprek kaprek district along ta kachikimo padopon. Lason thakthaksi Karbi Anglong along ta District Administration atum pen chepatirpi ponsi Diphu Town Hall along Lokopriya Gopinath Bordoloi amohor akengri along chikimo padopon. Bangso kachikimo amei along Karbi Anglong DC office along sai keklem kachepaduknei Dipal Bora lapen Ram Prasad Sarma banghini atum aphan Assam government pen ingvai ponsi nong-e pajir pon. Bangso nong-e kepajir pon ahut tangka 25,000 pajir ponsi keklem bom chokomar anghoi sitame ningkan isi aphan bat ponlo pusi MLA Bidya Sing Engleng pen ningje pon. আজি সমগ্ৰ অসমত লোক কল্যাণ দিৱস হিচাপে মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত শৰ্মাৰ চৰকাৰৰ নেতৃত্বত সকলো জিলা, সকলো পৰ্যায়তে লোক কল্যাণ দিৱস পালন কৰিবলৈ নিৰ্দেশ দিয়াত আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলাত আমাৰ DC Nath ডাঙৰীয়াও অনুষ্ঠানটো অৰ্গেনাইজ কৰি আজি এই ডিফু টাউনৰ টাউন হল প্ৰাংগণত সভাখন আয়োজন কৰা হৈছে। এই সভাখনত আজি বহুত বিশিষ্ট লোকে উপস্থিত হৈছে আৰু ৰাইজেও এই সভাখনত বা এই দিৱসত পালন কৰিবলৈ পোৱাৰ বাবে আনন্দিত প্ৰকাশ কৰিছে। Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma nangkapinkhat atengsi pini nelitum DC asai hem ahin pen Lok Kalyan Divas paman ponlo. Bangso ahut Loka Hewa anong-e pi pajir ponlo pusi Karbi Anglong DC pen ningje pon. Assam চৰকাৰৰ ডাইৰেকশ্যন মৰ্মে আমি আজি টাউন হলত লোক কল্যাণ দিৱস উদযাপন কৰিছোঁ। আমাৰ DC অফিচৰ ফালৰ পৰা দুগৰাকী কৰ্মচাৰী দীপল বৰা আৰু ৰামপ্ৰসাদ শৰ্মা, তেওঁলোকক লোকসেৱা এৱাৰ্ড দিয়া হৈছে। অলৰেডি আপোনাক বিধায়ক মহোদয়ে জনাইছে যে যিসকলে এই এৱাৰ্ডটো পাইছে তেওঁলোকৰ চাকৰিৰ কাৰ্যকাল এবছৰ বঢ়াই দিয়া হ'ব আৰু তেওঁলোকক 25,000 টকাৰ একাকালীন সাহায্য দিয়া হৈছে চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা। আৰু বেচিকেলি এইটো এটা এনেকুৱা ষ্টেপ, য'ৰ থ্ৰুদি যিসকল আমাৰ মানে এছিষ্টেণ্ট পৰ্যায়ৰ তৃতীয় আৰু চতুৰ্থ বৰ্গৰ কৰ্মচাৰী আছে, তেওঁলোকে যাতে সেৱাৰে নিষ্ঠাৰে তেওঁলোকৰ কাৰ্য কৰি যায়, তাৰ কাৰণে তেওঁলোকক মটিভেট কৰিবৰ কাৰণে এই ষ্টেপটো লোৱা হৈছে। তো আমিও আজি টাউন হলত লোক কল্যাণ দিৱসটো পালন কৰিছোঁ। Neli methang amat bangso nong-e longdunji pu abangke kamatha amatsi ave. Bonta pini bangso nong-e neliphan nangkepajir pon abangke neli ning arongpiklo pusi kelongvek abangphu pen ningje pon. আমি আশা কৰা নাছিলোঁ এইদৰে যে আমি বাছনি লিষ্টত আহিম প্ৰথমবাৰৰ প্ৰথম খোজতে। গতিকে অতি আনন্দ পাইছোঁ আৰু অনাগত দিনত এইদৰে আৰু এই জিলাৰ পৰা অৰাজপত্ৰিত কৰ্মচাৰী নিৰ্বাচিত হওক আৰু এই পুৰস্কাৰেৰে ধন্য হওক, তাৰে কামনা কৰিছোঁ। ভাল লাগিছে। Pini labangso chikimo amei along MLA Bidya Sing Engleng, MAC Johnny Timung, DC Dipakar Nath, SP Pushparaj Singh lapen Karbi Anglong DC office along sai keklem atum chetongdunsi kachikimo amei ardi pidun. News report, Karbi Anglong Live.